Национ телеуынынады эфиры хабӕрттӕ нӕ республикӕйы абон цы рцыд, уый тыххӕй уын радзурдзынӕн ӕз Биджелты Бертӕ. Фӕрнӕйдзаг ут! Елхоты цӕрджытӕн стыр бӕрӕгбон. Хъӕу бӕрӕг кӕны йӕ 180 азы. Цымыдисаг концертон программӕ ног скъолайы байгом. Кадджын уазджытӕ Елхот бӕрӕгбонмӕ уыд цӕттӕ. Ӕрмӕст дӕсныйад нӕу, фӕлӕ царды сӕйраг нысан. Абон ӕнӕхъӕн дунейы ахуыргӕнджытӕ бӕрӕг кӕнынц сӕ профессионалон бон. Цӕгат Ирыстоны дӕр арфӕйы ныхӕстӕ зӕлынц. Фыдбылыз кӕцӕй кӕсы, уый ничи зоны. Ӕгъуызарты бинонтӕ уыцы ӕмбисонд сӕхиуыл бавзӕрстой. Ноггуырд сывӕллонмӕ дохтыртӕ ссардтой уӕззау низ. Афойнадыл ӕххуыс кӕй райстой, уый руаджы саби фӕхуыздӕр. Абон Елхоты цӕрджытӕ бӕрӕг кодтой сӕ хъӕуы 180 азы юбилей. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ сарӕзтой сӕйраг уынджы. Адӕм иууылдӕр циндзинады фӕдыл ӕрбамбырд сты. Сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты кадджын уазджытӕ дӕр. Ацы бон ма уӕлдай ахсджиаг рауад, кадджын уавӕры байгом кодтой ног скъола дӕр. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ уацхӕссӕг Гогаты Маратмӕ. Елхоты ног скъоламӕ бынӕттон цӕрджытӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Абон та сын у дывӕр бӕрӕгбон. Хъӕуы юбилей ӕмӕ ног скъола йӕ дуӕрттӕ кӕй байгом кодта, уый. Кадджын мадзалы бацархайдта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Ног скъолайы ис 360 бынаты. Хӕрзхъӕд ахуырад райсынмӕ дзы ис алы фадат дӕр. Компьютертимӕ кълас, егъау спортивон зал ӕмӕ концертон зал, сӕрмагонд кълӕстӕ биологи ӕмӕ хими ахуыр кӕнынӕн. Агъуыстытӕ ифтонг сты ӕмбӕлгӕ рухсытӕй ӕмӕ нырыккон зынгсирвӕзтыты ныхмӕ системӕйӕ. Нӕ ног скъолайы ис 360 сывӕллоны кӕм бацӕудзӕн, уыйбӕрц бынӕттӕ. Ис дзы се ппӕт фадӕттӕ дӕр ног федералон стандарттӕм, цӕмӕй кусӕм, уый тыххӕй. Ӕмӕ нӕ уырны, нӕ къухы ног уӕлахизтӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ кӕй ӕнтысдзӕн, уый. Ахуыр цӕуы, о, мӕйбӕрц ахуыр кӕнӕм, сахуыр стӕм, бауарзтам ӕй, хъахъхъӕндзыстӕм ӕй, нӕ бон цӕйбӕрц уа, уыйбӕрц. Ацы скъолайы ахуыр кӕнын райдыдтой сентябры. Ныридӕгӕн дзы зонд амонынц 348 сывӕллонӕн. Ахуыргӕнӕндон хӕссы инӕлар Карсанаты Хъазыбеджы ном. Бӕрӕгбонмӕ сын скульптор Хайты Ибрагим балӕвар кодта инӕлары бюст. Мӕнӕ ам та Намысы аллейы ис йӕ цыртдзӕвӕн. Абон ма дзы кадджын уавӕры байгом кодтой мемориалон бюстытӕ Лазарты Аслӕнбегӕн, Нӕкуысаты Даккойӕн ӕмӕ Дзгойты Ерусланӕн. Хӕрзад дыргътӕ, халсартӕ, ӕхсырӕй конд продукци ӕмӕ дзидза сӕйраг уынджытӕ байгом кодтой хъӕууон хӕдзарады армукъа. Иууылдӕр ӕрмӕстдӕр бынӕттон продукци, аслам ӕмӕ хӕрзхъӕд. Республикӕйы сӕргълӕууӕг цы федта, уымӕй разыйӕ баззад. Сбор был хороший. Удачи. Спасибо. Хъӕуы цӕрджытӕ ӕрбамбырд сты культурӕйы хӕдзары концертон залы. Хуыздӕрты Битарты Вячеслав схорзӕхджын кодта кады гӕххӕттытӕй. Хъӕууон хӕдзарадмӕ, ахуырад ӕмӕ медицинӕмӕ зынгӕвӕрӕн чи бахаста, уыдонӕн кадджын кусджыты нӕмттӕй кад скодтой. Се хсӕн Козырты Эльбрус, Плиты Георгий ӕмӕ Дзгойты Тамарӕ. Бузныг зӕгъын ӕнӕхъӕн республикӕйӕн дӕр, нӕ хъӕуӕн дӕр ахӕм бӕрӕгбон нын кӕй скодтой, ууыл. Мӕнӕн дӕр мӕ куыстӕн аргъ скодтой. Мӕ сын бузныг зӕгъын, дарддӕр дӕр мӕ бон куыд уа, афтӕ кусдзынӕн сывӕллӕттимӕ. Хъӕуы цӕрджытӕн Битарты Вячеслав раарфӕ кодта ӕмӕ загъта бузныджы ныхӕстӕ. Ӕз дӕр, республикӕйы хицауад дӕр, иннӕ районтӕй Елхоты. Елхотмӕ куы цӕуой, цӕмӕй уемӕ цин кӕной уӕ бӕрӕгбӕтты фӕдыл, уый мӕ зӕрды ис. Уымӕй уӕлдай ма республикӕйы сӕргълӕууӕг хъӕуӕн балӕвар кодта сертификат сывӕллӕттӕн ног хъазӕн фӕз саразынӕн. Хотел бы еще селению Елхотова преподнести вот сертификат на детскую спортивную площадку, чтобы там было больше детей и больше веселья. Праздника вас! Уӕдӕ Елхоты уынгтӕ абон сӕ хуыз скалдтой. Адӕмы цинӕн кӕрон нӕй. Ахӕм стыр бӕрӕгбоныл Елхоты цӕрджытӕ сымбӕлдысты цин ӕмӕ рӕдауӕй, зарынц, кафынц, мӕнӕ ам та сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы стыр концертон программӕ. Гогаты Марат, Дедегкаты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕфсӕнвӕндаджы рынчындон бӕрӕг кӕны йӕ юбилей, сӕххӕст ыл 95 азы. Медицинон уагдоны кусджыты абон схорзӕхджын кодтой Евгений Вахтанговы номыл Уырыссаг академион театры. Залы ӕрбамбырд сты ӕфсӕнвӕндаджы рынчындоны хуыздӕр кусджытӕ. Арфӕ сын ракодтой республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, парламенты сӕрдар Алексей Мачнев ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Михаил Ратманов. Хуыздӕр кусджыты, уыдон та уыдысты 30 адӕймаджы, схорзӕхджын кодтой паддзахадон лӕвӕрттӕ ӕмӕ арфӕйы фыстӕджытӕй. Битарты Вячеслав бафиппайдта, ӕфсӕнвӕндаджы рынчындон республикӕйы ӕппӕты зӕронддӕртӕй иу кӕй у, стӕй дзы цы хӕрзхъӕд лӕггӕдтӕ аразынц ӕмӕ дзы цы фӕлтӕрджын специалисттӕ кусы, уыдонӕй зындгонд кӕй у. Именно врачи железнодорожной больницы одними из первых в республике используют новые технологии и оборудование. И сейчас, когда в учреждении заработал новый аппарат МРТ, наши жители могут качественно обследоваться и получить необходимую консультацию. Но как бы мы не оснащали наши больницы оборудованием, строили новые больницы, поликлиники, самое главное – это, конечно же, труд медработника. И вы все должны ценить и уважать его. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон у, нӕ рухс фидӕныл нын хорзырдӕм чи ахады, уыдонӕн. Ахуыргӕнӕг нӕ алкӕй цардмӕ дӕр цы ӕвӕрӕн бахӕссы, уымӕн аккаг аргъ скӕнын зын у. Ӕмӕ кӕд ныртӕккӕйы рӕстӕг цард бирӕ ивддзинӕдтӕ ӕййафы ӕмӕ бирӕ хъуыддӕгтӕм адӕм ӕндӕр цӕстӕй кӕсын райдыдтой, уӕддӕр ахуыргӕнӕджы дӕсныйад хъӕугӕ, ахадгӕ ӕмӕ вазыгджын кӕй у, уый дызӕрдыггаг нӕу. Ахуырадӕн йӕ цард чи снывонд кодта, уыдон абон алырдыгӕй дӕр хъусынц зӕрдиаг арфӕйы ныхӕстӕ. Не сфӕлдыстадон къорд дӕр бӕрӕгбоны арфӕтимӕ батагъд кодта Огъуаты Галинӕмӕ. Фӕндзай азмӕ йын скъола ссис дыккаг нӕ, фӕлӕ фыццаг хӕдзар. Уымӕ гӕсгӕ Огъуаты Галинӕ куыддӕр йӕ дуарӕй ӕрбакъахдзӕф кодта, афтӕ йӕ зӕрдӕ бауынгӕг. Йӕ азтӕн сӕ фылдӕр ам арвыста. Йӕ куыст ӕнцон нӕ уыд, зындзинӕдтӕ ӕвзӕрста, фӕлӕ йын удӕнцой дӕр хаста. Рӕстӕг рацыд, уымӕ гӕсгӕ ныридӕгӕн ӕппӕт уыцы мысинӕгтӕ ӕвдадзы хос сты, хӕссынц ын стыр ӕхсызгондзинад. Кӕддӕр Галинӕ хӕрзӕрыгонӕй рабалц кодта Краснодарӕй Дзӕуджыхъӕумӕ, ӕрмӕстдӕр иу нысанимӕ – уӕлдӕр ахуырад райсын. Хъысмӕт афтӕ рауад ӕмӕ райдыдта ахуыр кӕнын педагогон хайады. Райста филологон ӕмӕ физкультурӕйы ахуыргӕнӕджы дӕсныйӕдтӕ. Бирӕ азты дӕргъы куыста куыд уырыссаг ӕвзаджы, афтӕ физкультурӕйы ахуыргӕнӕгӕй. Моя дочь, когда вот так собирается, гости, кто она... Уазджытӕ нӕм куы рбацӕуынц, уӕд мӕ чызг фӕзӕгъы, мӕ мад амондджын адӕймаг у, уымӕн ӕмӕ йын уыд уарзон куыст. Сывӕллӕттимӕ ахастдзинӕдтӕ иухуызон нӕ вӕййынц, алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр дзы хъӕуы фӕндаг ссарын. Огъуаты Галинӕ пенсимӕ фараст азы размӕ рацыд. Йӕ цардӕмбал дӕр ахуыргӕнӕг у. Уымӕ гӕсгӕ сӕ дыууӕ чызджы дӕр сӕ ныййарджыты кӕй бафӕзмыдтой, уый дӕр диссаг никӕмӕ фӕкаст. Фараст азмӕ сылгоймаг бафиппайдта, ӕгӕрон уарзтӕй кӕй уарзы йӕ дӕсныйад ӕмӕ ныр дӕр ма зӕрдиагӕй сывӕллӕттӕн зонд кӕй амонид. Уал азмӕ йын ацы дӕсныйад куыстӕй уӕлдай сси йӕ царды арфуидӕгтӕ чи суагъта ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы уӕлдай бынат чи ӕрцахста, ахӕм архайд. Уӕдӕ ӕцӕг ӕмӕ хорз ахуыргӕнӕг суӕвынӕн дӕр бирӕ нӕ хъӕуы, сӕйраг у сывӕллӕтты уарзын. Сывӕллӕттимӕ дӕ куыст куы нӕ уарзай, уӕд скъолайы иувӕрсты цӕуын хъӕуы. Ӕз алцыдӕр мӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг истон, ӕндӕр та куыд? Сывӕллӕттимӕ хъуамӕ зӕрдӕхӕлар уай. Ахуыргӕнӕгӕн стыр циндзинад фӕхӕссы йе скъоладзаутӕн цы зонындзинӕдтӕ ратты, уыдон сӕ царды куы бахъӕуынц, уӕд. Уӕлдай ӕхсызгон та йын вӕййы йӕ ахуырдзаутӕй фидӕны исчи йӕхицӕн ахуыргӕнӕджы дӕсныйад куы равзары, уый. Уыцы амондӕй дӕр Огъуаты Галинӕ хайджын у. Йӕ ахуырдзаутӕй бирӕты ныр сӕрбӕрзондӕй хоны ме мкусӕг. Уыцы хъуыддаг ын йӕ ныфсыл ныфс бафтыдта ӕмӕ сын дарддӕр дӕр ӕнӕвгъауӕй куыд хистӕр, афтӕ йӕ фӕлтӕрдзинады сусӕгдзинӕдтӕ ӕргом кӕны. Ацы аз Огъуаты Галинӕйы банымадтой хуыздӕр зондамонӕгыл. Ахуыр кодтон Галина Антоновнӕмӕ. Университеты ӕртыккӕгӕм курсы куы ахуыр кодтон, уӕд ӕрбацыдтӕн скъоламӕ кусынмӕ. Тынг зӕрдӕхӕлар адӕймаг у. Йӕ уыцы миниуӕг ирдӕй фӕзынд сывӕллӕттимӕ ӕмӕ йын иннӕ ахуыргӕнджытимӕ цы ахастдзинӕдтӕ уыд, уым. А-фӕстаг азты ахуырады бирӕ ивддзинӕдтӕ ӕрцыд. Ивынц домӕнтӕ ӕмӕ методикӕтӕ. Ныр ахуыргӕнӕг ӕнӕмӕнг хъуамӕ рӕстӕгимӕ ӕмкъахдзӕф кӕна, ома пайда кӕна интерактивон фӕрӕзтӕй, урокты рӕстӕг нырыккон технологитӕй пайда кӕнын зона. Афтӕ скъоладзауты уӕлдай тынгдӕр сцымыдис кӕнӕн ис. Урок арӕх арӕзт цӕуы хъазты хуызы, хъуамӕ уой цымыдисаг. Уый канд ирон ӕмӕ англисаг ӕвзаджы урокты нӕ, ахуыргӕнджыты дӕр ахӕм хуызы цӕттӕ кӕнӕм. Бирӕ азты дӕргъы нӕ республикӕйы ахуыргӕнӕджы дӕсныйад райсын бирӕтӕм кадджын нал каст, уӕдӕ дзы мызд дӕр бирӕ нӕ фидынц, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ныр педагогон институты кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕсивӕд ацы хъуыддагмӕ ӕндӕр цӕстӕй кӕсынц. Скъолаты рауагъдонтӕ ӕхсызгондӕрӕй ӕвзарынц ацы дӕсныйад. Фидӕны ахуыргӕнджыты бӕрц афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Арӕхдӕр ӕвзарынц скъолайы агъоммӕ сывӕллӕтты чи цӕттӕ кӕны ӕмӕ райдиан кълӕсты чи ахуыр кӕны, ахӕм педагогты дӕсныйӕдтӕ. Уымӕй уӕлдай ма арӕх равзарынц, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕттимӕ куыст, стӕй инклюзивон ахуырад. Скъолаты рауагъдонтӕ ацы дӕсныйадмӕ се ргом здахын райдыдтой, сис сын уарзон. Уый бирӕ цӕмӕйдӕрты аразгӕ у, зӕгъӕм, паддзахады социалон политикӕйӕ. Ӕмӕ кӕд зындзинӕдтӕ ӕвзарынц, уӕддӕр адӕм фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ цӕуынц скъоламӕ кусынмӕ, ивынц паддзахадон домӕнтӕ. Ӕнӕивгӕйӕ баззад ӕрмӕстдӕр иу домӕн – хъуамӕ ӕнӕмӕнг уарзай сывӕллӕтты. Гӕззаты Зӕринӕ, Тинатин Музашвили, Гӕззаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахуырады кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны фӕдыл парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады минӕвӕрттӕ дӕр зӕрдиаг арфӕйы ныхӕстӕ ракодтой. Кадджын уазалмӕ фӕхуыдтой Дзӕуджыхъӕуы скъолаты ахуыргӕнджыты. Ацы бон сын сӕ ӕнӕмӕнгхъӕугӕ куыстӕн уӕлдай аргъ скодтой, загътой сын бузныджы ныхӕстӕ, балӕвар сын кодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ахӕм акцитӕ уыдысты нӕ бӕстӕйы алы регионты дӕр. Партийы регионалон хайады ӕххӕстгӕнӕн комитеты разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Уӕрӕсейы ахуыргӕнджыты иумӕйаг бон нымад у вазыгджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иуыл. Уымӕ гӕсгӕ нӕ ахуыргӕнджыты хъӕуы ӕдзухдӕр зӕрдыл дарын, уымӕй уӕлдай ма сын хъӕуы бузныджы ныхӕстӕ дзурын. Ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы ахуыргӕнджытӕ бӕрӕг кӕнынц ахуыргӕнджыты бӕрӕгбон. Ӕмӕ мӕнӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕппӕт ахуыргӕнджытӕн дӕр. Мах равзӕрстам ацы професси, кӕд зын професси у, уӕддӕр мах аразӕм нӕ цоты сомбон. Ацы зын куысты мӕнӕн мӕ коллегӕтӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы бирӕ ӕнтыстытӕ сӕ къухы куыд ӕфта, Ӕмӕ сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы фыццаджы-фыццаг ӕнӕниздзинад. Стӕй нӕ фылдӕр ныййарджытӕ стӕм ӕмӕ нӕ цотӕй нӕ зӕрдӕ куыд рухс кӕна, уымӕн Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ раарфӕ кодтой ахуыргӕнджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны фӕдыл. Мадзал «Спасибо первому учителю»-йы фӕлгӕты бархионтӕ сӕ фыццаг ахуыргӕнджытӕн радтой дидинджытӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ. Республикӕйы алы скъолайы дӕр сарӕзтой ахуыргӕнджыты бӕрӕгбоны фӕдыл кадджын мадзал. Архайджытӕн ма бузныджы ныхӕстӕ загътой сӕ уарзон ахуыргӕнджытӕн, ӕдзух сӕм уарзон цӕстӕй кӕй кастысты ӕмӕ сӕ раст фӕндагыл кӕй вӕрдтой, уый тыххӕй. Поздравил свою первую учительницу. Раарфӕ кодтон мӕ фыццаг ахуыргӕнӕгӕн Хуыбаты Зинаидӕйӕн. Абон Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ сарӕзтой акци «Спасибо первому учителю», зӕгъгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы акци хъуамӕ ӕрмӕст бӕрӕгбоны фӕлгӕты ма цӕуа, фӕлӕ йӕ кӕной арӕхдӕр, цӕмӕй алы ахуырдзау дӕр йӕ уарзон ахуыргӕнджытӕн бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын рох ма кӕна. Ӕгъуызарты Астаныл ныртӕккӕ фондз мӕйы цӕуы. Куы райгуырд, уӕд рабӕрӕг, уӕззау рынчын кӕй у, уый. Бахъуыд ӕй Мӕскуымӕ операцимӕ ласын. Ныййарджытӕм ацӕуыны фадат нӕ уыд. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй сӕ авналӕнтӕ цыбыр уыдысты. Фӕлӕ сын чи баххуыс кӕна, ахӕмтӕ дӕр разынд. Афойнадыл ӕххуыс кӕй райстой ӕмӕ ӕмбӕлгӕ дохтырты къухмӕ кӕй бахаудта, уый фӕрцы сывӕллон фӕдзӕбӕх ис. Ӕмӕ, чи зоны, фидӕны йӕ низтӕ хъуыды дӕр мауал ӕркӕна. Ныхасы бар ме мкусджытӕн. Ӕгъуызарты Олег ӕмӕ Инга сӕ цард 11 азы размӕ баиу кодтой. Хъомыл кӕнынц ӕртӕ сывӕллоны. Хистӕр чызгыл цӕуы фараст азы, кӕстӕр лӕппу Астаныл та фондз мӕйы. Куы райгуырд, уӕд ма ныййарджытӕй амондджындӕр чи уыд. Фӕлӕ ӕртӕ боны фӕстӕ ноггуырдмӕ рабӕрӕг кодтой уӕззау низ. Хъыгдард у йӕ зӕрдӕ. Сабийы уавӕр бонӕй-бон ӕвзӕрдӕр кодта. Уалынмӕ йӕ ӕвӕстиатӕй тагъд медицинон ӕххуыс бахъуыд. Реанимацион хайадмӕ бахауд. Дохтыртӕ йӕм куы ӕркастысты, уӕд рахастой уынаффӕ, Мӕскуыйы йын ӕвӕстиатӕй йӕ зӕрдӕйӕн операци кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Дыууӕ операцийы йын скодтой. Уыдыстӕм ма августы ӕмӕ нӕ хъӕу мартъийы. Йӕ зӕрдӕйы тыххӕй йӕм гыццыл банхъӕлмӕ касти, фӕстӕ йын скодтой йӕ сӕрӕн. Чидӕриддӕр мӕм фӕкасти, уыдон амондджын уӕнт, рӕсугъд уӕнт, сӕ кӕстӕрты рухсӕй ӕфсӕст уӕнт. Мӕнӕ мӕм ам лӕппутӕ дӕр фӕкастысты тынг, хицауад дӕр мӕм фӕкастис тынг, мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Сывӕллон уӕззау рынчын у, уый ныййарджытӕ куы фехъуыстой, уӕд сагъдауӕй аззадысты. Катайы бацыдысты. Нӕ сӕм квотӕ уыд, нӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Хиуӕттӕ ӕмӕ сын сыхӕгтӕ сӕ бон куыд уыд, афтӕ баххуыс кодтой. Фӕлӕ уый фаг нӕ уыдис. Сывӕллоны фыд Ӕгъуызарты Олег куыд зӕгъы, афтӕмӕй сывӕллон аирвӕзтис нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы руаджы. Уый хабар куы базыдта, уӕд уайтагъд хъӕугӕ мадзӕлттӕ сарӕзта. Дыккаг бон ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты хӕдтӕхӕгы сӕрмагонд рейс сывӕллоны фӕхӕццӕ кодта Мӕскуымӕ. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ йын йӕ операци феххуыс, зӕрдӕ хуыздӕр кусы, Фӕлӕ сӕры нырма ис сонт, ӕмӕ йӕ кӕд айсдзысты, уый бӕрӕг нӕу. Фынӕй хорз кӕны, хо. Ӕфтаугӕ дӕр хорз кӕны, хӕргӕ кӕны, дзӕбӕх кӕны. Йӕ дохтыр афтӕ зӕгъы, йӕ фагӕй фылдӕр хӕры. Мӕ ӕрмартъи та фендзыстӕм, куыд нын зӕгъдзысты дӕле Мӕскуыйы, уый. Сывӕллӕтты республикон рынчындоны дохтыртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй рынчын сывӕллӕтты хъӕугӕ медицинон центртӕм арӕх не рвитынц. Фӕлӕ сӕ хаттӕй-хатт уый ӕнӕмӕнг бахъӕуы. Хъӕугӕ нырыккон кусӕнгӕрзтӕ нӕ республикӕйы куы нӕ разыны, уӕд. Тыхст рынчынӕн сӕ бон баххуыс кӕнын куы нӕ вӕййы, уӕд ын йе нӕниздзинады уавӕр бӕрӕггӕнӕг гӕххӕттытӕ дохтыртӕ арвитынц федералон медицинон центртӕм. Уырдыгӕй дзуапп куы сӕрвитынц, рарвитут рынчыны, зӕгъгӕ, уӕд бацӕттӕ кӕнынц ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты хӕдтӕхӕг, семӕ ма фӕлтӕрдджын дохтырты къорд дӕр. Это дети, которые, скажем, тяжесть которых Ныхас цӕуы ахӕм сывӕллӕттыл, кӕцытӕ нымад сты тыхст ӕмӕ уӕззау рынчынтыл, хъуамӕ ӕдзух хуысгӕ чи кӕна, уыдоныл, стӕн сын нӕй. Ӕндӕр регионтӕм ласгӕйӕ ацы сывӕллӕттӕм хъуамӕ сӕрмагонд цӕстдард уа. Зӕгъӕм, улӕфӕн аппараттӕ хъуамӕ ӕдзух сӕ цуры уой ӕмӕ ӕндӕр ӕххуысы аппараттӕ дӕр. Ацы аз ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты сӕрмагонд хӕдтӕхӕг федералон медицинон центртӕм фӕхӕццӕ кодта цыппар сывӕллоны. Хӕрдзтӕ республикӕйы бюджетӕй фыст ӕрцыдысты. Уазиты Зӕлинӕ, Джиголаты Каринӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикон дзӕбӕхгӕнӕндон «Юности» иу мӕймӕ ивд ӕрцыдысты рудзгуытӕ ӕмӕ дуӕрттӕ. Ныртӕккӕ мидӕгӕй цӕуынц аивгӕнӕн куыстытӕ. Республикӕйы бюджетӕй цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ радих кодтой, Уыдонӕй саив кодтой физиотерапияйы кабинет. Физиопроцедурӕтӕ кӕнынӕн балхӕдтой ног аппараттӕ. Банывыл кодтой бӕстыхайы ӕддаг бакаст дӕр. Дзӕбӕхгӕнӕн доны кӕрты сӕвӕрдтой бандӕттӕ, пандус, базылдысты сӕрдыгон улӕфынӕн бадӕн бынӕттӕм. Куыстыты хӕрзхъӕддзинад федта республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Михаил Ратманов. Ӕркаст корпусмӕ, бабӕрӕг кодта палатӕтӕ. Куыстытӕй зӕрдӕ райы, санаторийы разамынд йӕ размӕ ӕвӕры цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕныны нысӕнттӕ. Фидӕны бӕстыхайы баивдзысты дондзӕуӕн ӕмӕ чъизидӕттӕ кӕуылты цӕуынц, уыцы хӕтӕлтӕ. Электрон ифтонгарз дӕр хъӕуы ногмӕ раивын. Нӕ къух куыд амыдта, афтӕ кӕнӕм абоны бонмӕ. Мӕн ӕвӕццӕгӕн уайы уый тыххӕй мӕ абон цы пациенттӕ нӕм ӕрбацӕуынц, сӕ мадӕлтӕ, сӕ фыдӕлтӕ, уыдон джих кӕнынц, ахӕм цыбыр рӕстӕгмӕ нын куыд рауади, уыйбӕрц скӕнын. Сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕмӕ махӕн дӕр куыннӕ цӕуа. Юности дзӕбӕхгӕнӕн дон иу фӕлтӕрмӕ райсы 100 сывӕллоны. Рынчынтӕн саразынц физиопроцедурӕтӕ, парафинотерапиятӕ ӕмӕ массажтӕ. Йӕ астӕуыстӕг кӕмӕн риссы ӕмӕ хигъдауӕй йӕ бон цӕуын кӕмӕн нӕу, уыдоны уавӕр уагдоны хуыздӕр кӕнынц. 16 азы кӕуыл нӕма цӕуы, ахӕм сывӕллӕтты рыст санаторийы дохтыртӕ сӕхимӕ райсынц. Йӕ уынд тынг ӕвзӕр уыди. Рудзгуытӕ, дуӕрттӕ. Ӕртӕккӕ дзы рудзгуытӕ аивтой, дуӕрттӕ мӕ палатӕты бирӕ хъармдӕр у. Стӕй йӕ уынд дӕр бирӕ рӕсугъддӕр скодтой. Сывӕллӕттӕ цӕуынц ардӕм, хъазынц. Помещенитӕ дӕр тынг баивтой мидӕгӕй. Цӕгат Ирыстоны таможня Дзӕуджыхъӕуы епархийӕн балӕвар кодта революцийы агъоммӕ дзуары нывтӕ. Ссардтой сӕ басгӕрстыты рӕстӕг. Дзуары нывтӕ фӕнд кодтой арӕны сӕрты ӕнӕзакъонӕй ӕрбаласын. Нывтӕ сарӕзтой нудӕсӕм ӕмӕ дыууынӕм ӕнусты. Сӕ уавӕр у зӕрдӕхсаинаг. Ныр сӕм специалисттӕ базилдзысты. Реликвитӕ кӕй ссардтой, уый Дзӕуджыхъӕуы епархийӕн у ахсджиаг цау. Уӕзданмӕ рӕсугъд хъуыддаг скодта ӕмӕ нывтӕ, уацнывтӕ, Мады Майрӕм, Сыгъдӕг Никъолайы ныв ӕмӕ ма иннӕ нывтӕ дӕр фӕстӕмӕ аргъуанӕн дӕтты, кӕцытӕ хъуамӕ аластаиккой фӕсарӕнтӕм ӕмӕ сӕ уым чидӕр спайда кодтаид. Хъазахъхъаг хор Братинӕй архайджытӕ бабӕрӕг кодтой Алайнаг моладзандон. Уым зарӕггӕнджытӕн радзырдтой аргъуаны историйы тыххӕй ӕмӕ сын сарӕзтой экскурси. Сфӕлдыстадон къорды архайджытӕ моладзандоны азарыдысты цалдӕр аргъуаны зарӕджы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, хъазахъхъаг хор Братина у Санкт-Петербургӕй. Ныртӕккӕ концерттӕ дӕтты Цӕгат Ирыстоны. Ныридӕгӕн артисттӕ бабӕрӕг кодтой цалдӕр станицӕйы. Хоры архайджытӕ фӕнд кӕнынц фӕндзай ӕстӕм армийы 34-ӕм хайады ӕфсӕддонтӕн концерт раттын. Ирыстоны артисттӕ сты дыккӕгӕм хатт. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.